Pitate me ko sam? Mogu biti bilo ko. Svi smo isti. Mogu se zvati Saša, Marija, Boris. Ja sam građanin sveta. Moja priča nije o ratu koji je realan. Moja priča nije o migrantima koji nas okružuju. Moja priča je o porodici. Porodica, tako mala ćelija društva, a najveća i najjača. Porodica je pogođena ratom, razdvajanjem usled migracije. Bio je to običan dan 15-godišnjeg Borisa. Ležao je na krevetu u svojoj sobi i gledao u plafon, dok su mu se u glavi motale misli o ratu u Ukrajini, u kojem je njegov otac bio vojnik. Boris je sa majkom morao da ode u Srbiju, u Beograd, kod svoje tetke, kako bi se sklonio od rata, dok je njegov otac morao da ostane da se bori za svoju zemlju. Razmišljajući o ocu, o tome kako mu je, da li je živ, da li je možda trebao da ostane, da i on ode sa ocem na front, osetio je kako mu se stislo grlo. Besan sam na rat koji mi je oduzeo oca, a i tužan sam zbog razdvajanja od roditelja. Šta ću ako više nikad ne vidim svog oca? Osjećam se usamljen. Ne mogu sa majkom da razgovaram o svemu jer ne može da razume moje osjećanje. Uzet ću dnevnik i beležit ću svoje misli i osjećanja. Biće mi onda lakše, makar mislim, jer ovde nemam sa kim da podelim misli. Otac mi ni na trenutak ne izlazi iz glave. Znam koliko je njegov posao opasan i težak, svesna sam koliko je moj otac požrtvovan i hrabar. Izdržat ću, moram. Već sledećeg dana se pojavio na ulaznim vratima moje tetke. Skakao sam od sreće. Zagrljaj je bio nikad jači. To je bio moj otac heroj. Boris je sada srećan, živi sa porodicom, ispunjen je i zadovoljan. Tako lako širi krug prijatelja, druži se i vrlo brzo se i zaljubio. Shvatio je, kada su svi zajedno, oni koji se vole, a i on sa njima, da sve polako dolazi. Bavi se sportom, uključuje se u razne školske aktivnosti i mnogo bolje se osjeća u svojoj koži. Želim da poručim deci koja prolaze kroz slične situacije da nikada ne izgube nadu